Гәдоуҭантәи Ԥсоуҟа уанцо, амҩа арыӷьарахь ашьхарԥ иаԥну аҳабла Аџьыхәа аҟны инхоит 40 ҵла иназынаԥшуа ауааԥсыра. Шамахамзар, урҭ рахьтә аӡәгьы рабацәа, рабдуцәа рынхарҭақәа аанырмыжьӡеит, рыбзазаратә ҭагылазаашьа зынӡа ишыманшәаламгьы. Ақыҭа хада Даур Амԥар ишҳаиҳәаз ала, араҟа ианакәызаалакгьы асовет аамҭагьы налаҵаны аӡымҩангага ыҟаӡамызт. Абра 35 ҭӡы инареиҳаны рхы рдыруеижьҭеи аӡы рмоуӡацт. Акран ыҟам, машьынала, рмашьынақәа рыла иааргоит. Убжәы абри ҳараион ахада Руслан Михайлович ибзоурала 3 миллионк рҿынӡа абри ҳзыҟаиҵеит, убжәы абра аргылара иаҿуп 100 кубк рҿынӡа аӡы ҭаҳҭәоит. 3 километрк убжәы абра иаҳгоит, нас даҽа 4 километрк ажәлар рысҟа иҳашьҭуеит ҳауп. Уажәы араҟа аӡеизкырҭа ҿыц аргылара иаҿуп. 100 тоннак аӡы ахьҭало абасеин афымцалашара еиԥҟьарада ироур, иргылахоит мышқәак ирылагӡаны. Уи агәра ҳиргеит аргыларақәа ирхылаԥшуа Гәдоуҭатәи аргылара-ремонт наплакы аҟаза Игор Амҷба. Алашарагьы зегь рыла ҳаиқәшәар, амш хәыҷыкгьы ҳацрамшар, 15 мшы рыла аӡы уаҳашьҭуп. Аусурақәа рцашьа ахылаԥшра ҷыда азыруеит акапиталтә ргылара аусбарҭа аусзуҩцәагьы. Атехникатә хылаԥшҩы Геннади Бигәаа агәра ҳиргеит имҩаԥысуа аусқәа зегьы аргыларатә нормативқәа ишрықәшәо. Араҟа есымша иҟоуп ааигәа-сигәа инхо ақыҭауаагьы. Урҭ руаӡәк Едуард Хәашба ҳаиҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит. Сара снхоижьҭеи 60 шықәса ҵуеит, дунеихаан кранк аартны, 35-40 ҵла ахьыҟоу, дунеихаан кранк аартны ӡык маиӡацт ара. Иҟашәҵо аӡы бантәажәгои? Аӡхақәа шәак ҳамоуп, ԥҵәычқәа шәак ҳамоуп, аха иамбоит. Акымзарак, нас ҳцоит амашьынақәа рыла иааҳгошәа, уажәы амашьынақәа ҳамоуп, ахантәи уардынла иааҳгоит. Ешуасҳәап. Убасҟоуп изыҟаз, ҳа уажәы анцәа иџьшьахаратәы иаҿуп абасеин аҟаҵара. Шәақәгәыӷуеи ара аӡы ҳауп ҳәа? Уара, сыкәхшоуп иуҳәо закәу, аӡы ҳмоур ҟалома ара? Аӡы иаҿугьы, избызгьы иара шәызегьы еиқәнага шәақәшәааит. Аха иаша ҳҳәозар, еиԥҟьарада уахи-ҽни рыҩнаҭақәа рышҟа аӡы анеира, зегь раҵкьыс изыԥшу аҳәса, анацәа роуп. Иахьа ҳгәырӷьоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәаратәы убыс агәыӷра ҳамоуп, ацхыраара ҳаргьы раҳҭоит ҳҳәан, аха дара рхала иӡбаны иаҳзыҟарҵаз пату ақәҳҵоит. Сара ара сыҟеижьҭеи 30 шықәса ҵуеит, са саԥхьа иаанагаз санхәа дыҟан, 40 шықәса ведрала аӡы ҳаҵоуп. Аӡы ана 10 метрак ҳнеины иааҳгаӡом, абраантәи 500 метра бжьоуп уахь уанцо, уанаауагьы убас ибжьоуп. Иподиомуп, иҳаракыр сҭоуп. Убас гәаҟрала аӡы ҳаҵан, ԥшьҩык ахәыҷқәа ашкол иалҳаргеит, абра ҳара схаҭа сыҩнаҭа, ԥшьҩык ахәыҷқәа ашкол иалҳаргеит, шәаргьы ижәдыруазар ахәҭоуп, аӡы иаҵанакуа, иџьџьатәуп, иҳәҳәатәуп ахәыҷқәа. Абра ачон ықәыргыланы млахьхьи ҳаман ауҭра, абра аӡы ҭаҭәаны убрантә ведрала аӡы лбааганы ауҭрақәа ҟаҳҵон. Иаҳзыҟазҵаалакгьы еиҭашәасҳәоит, зныкгьы ҩынтәгьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәон. Абри иаҳзеиҿызкааз, абри аӡы хәҭоуп, абри ҟаҵатәуп ҳәа ҳазҳәаз. Асас изыҳәан еснагь згәы ашәа аартуз Чеиџьыка Ҭбал Калдахәараа даара иҳаҳәеит, аӡы анроулак, даҽазнык дара рахь ҳамҩахыҵырц. Агәрагара ҳамоуп уи мызкы ахы аҵыхәала ишыҟало. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.